E non, mon òme, i a pas res pus, dins tres jorns i aurà pas res pus, res de res per manjar. Ò, d'aquí aquí veirem ben. D'aquí aquí fariás milhor d'anar ganhar la crosta se vòles pas aganir. Entre pagar, morir e trabalhar, òm a totjorn lo temps. Espèra-te, una idèa me ven. Fariás milhor. Cala-te, veses pas que pensi? Mossur pensa, i a de qué? A las doas mirgas que se son fachas agantar dins la ratièra, las as pas donadas als cans çaquelà? Non, per de qué, vòles que te fague lo fricòt? Fai-me plaser, apòrta-me aquela ratièra, me cal veire aquelas mirgas de pus pròche. Tè, gaita, las as aquí. Va plan, sèm sauves, amb tot çò que te demòra, nos pòdes aprestar un coscòs reial que totara serem riches. Son exactament coma me las caliá. Un, deux, trois, ce sera toi qui sortira. De qué fas, siás caluc? Cala, te disi, me'n vau far un torn. E tu, aprèsta-nos per miègjorn un coscòs del tròn de Dieu amb tot çò que traparàs, mas te'n fagas pas per deman e digues pas res a degús. A totara. Ò, Manfredi, ont te vas aital? Te regarda. E de qu'es aquò que trigòssa? Veni veire. Una mirga? As trapat una mirga, fau pas un pas sens elas, e sabes per de qué? Fotre non, ai agut vist de monde se passejar amb una monina sus l'espatla, un papagan dins una gàbia, mas una mirga, nani, jamai de ma vida! E ben paure, aquò's quicòm que poiriás pas pus dire. Tais-lo, sès plan qu'es un piòt! E tu, nase! E ara, escota-me, me passegi amb ma mirga per la bona rason que ma mirga es sabenta. Sabenta, vòle dire ensenhada, sabercuta, erudida? Mai que non pas tu, tè, vas veire. E ò, enfant, qual es que vòl venir manjar lo coscòs a miègjorn? Lo coscòs? Reial. E siás tu que lo paga? A mon ostal, òc. Qual diriá de non, coscòs a gratis, ben de segur. En tufa un, e los autres, levatz lo det. E tu, mirgueta, escota plan qu'ai quicòm de te dire. Me vas córrer a l'ostal e dire a la femna que venèm totes a miègjorn pel coscòs. As comprés? E veiràs. E ara, es pas lo lòt, pas lo lòt. Qual es que paga a beure? Ieu. Tournée générale au compte de monsieur. Curatz los vòstres esclòps, pastís. E ara, en cò de Nasreddin! De qué vos aviái dich? La comission es estada facha, e plan facha. Ah, mirga, mirgueta, quin polit trabalh! Ah, cossí t'aimi, cossí siás intelligenta, mirguetona! Arrèsta, e perdèm pas de temps. Ta mirga, te la crompi, quant ne vòls? Es pas per vendre. Te la fau a 100 euros. Nani, mossur, la me gardi mai que mai l'annada qu'ai pres. 200, es, alara, es pas de creire çò que m'agrada aquela mirga, la me cal. 250, 300. Garda ta moneda, e ieu me gardi mon tresaur. Ah, Nineta, amb tu, pas pus besonh de factor ni de portable. 400! Me diriás lo doble, seriá encara non, estufle. 1000 euros, Nasreddin, que siái ieu que te disi mercés, sèm amics a la vida, a la mòrt. Per èsser ton amic, de qué fariái pas? Es a tu, mas, mèfi, petina-la-me coma cal, diga-li de paraulas sucradas e aima-la coma s'amerita. Siás content? Coma un rei! E de qué li as fach faire a aquesta mirga? Pas res encara, ai volgut que sèm totis per començar, tenètz, a miègjorn, vi convidi totis, amb convidi totis. E tu, Mirgueta, escota plan, vas anar prevenir la femna que venèm manjar a miègjorn e que nos aprèste lo coscòs coma l'ami, ambe de rasim, de broquetas e de pols. De tot, zup! Ara nos cal beure un còp, que fa caud. Garçon, aqueste es per ieu. Santat! Santat! Fatima, ma polida beutat, i sèm totis, lo coscòs es prèst. Quin coscòs? Ont as vist qu'agèsse de coscòs? Mena-los al restaurant, se vòles. Aquí, de coscòs, n'i a pas cap. Cossí n'i a pas? Lo que t'ai comandat, lo que la mirga es venguda te dire de l'aprestar. Quina mirga? Dempuèi aqueste matin de mirga, ne vegèri pas cap. E dempuèi quora las mirgas parlan? L'ai qu'ai crompat al Nasreddin, te responde que parla. Espèra-te, as crompat una mirga? A Nasreddin, sa mirga sabenta. A Nasreddin, una mirga sabenta, una mirga que parla, qual seriá? Pòt pas èsser. En tot cas, ni de mirga sabenta, ni de mirga que parla, te pòdi dire que n'ai pas vist cap. Ieu te disi que l'ai crompat 1000 èuros, se vòles saupre. 1000 èuros? Te siás fait colhonar! Badinas! Badini pas, non! Se ta mirga èra venguda, lo coscòs seriá prèst. Pas de mirga, pas de coscòs. Nasreddin! Arribi, arribi, es prèst aquel coscòs? Sarra-te, canalha, gusàs, malonèst, bogre, escanapòble. Ah, m'as volut colhonar ambe sa fotuda mirga, mas me vas tornar mon argent o te fau lo cap coma un peiròl. Doçament, permeja-te, ont es ma mirga? Diu sap, la carronha, torna-me mos 1000 èuros o t'escani, t'estripi. Es pas vertat, m'as perduda ma mirga, mas se va pas passar aital, camarada. Una mirga de 1000 èuros que passèri d'ans e d'ans a li ensenhar a parlar, a legir, a o comprene tot. Dins una matinada la me pèrdes e voldriás amai que te tornèsse l'argent? Jamai de la vida. Mas diga-me, es que li as dich? Li ai dich d'anar prevenir Fatima que veniam manjar e vese la resulta. Pas de mirga, pas de coscòs, 1000 èuros d'envolats. Ah, un moment, es qu'a la mirga li as dich e escrit lo nom de la carrièra quora l'as mandada a ton ostal? E ben non. E lo numèro, li as dich lo numèro? Lo numèro? E ben pardí, cossí vòs, bestiassa que siás, cossí vòs que ma mirga sàpia ont te demòra, ont as l'ostal se lo li digues pas? Es pas una endevinhaira, ma mirga, deu èsser a te cercar d'en pertot, la pauròta, li caliá escriure tot aquò. Mas enfin. Aquí n'i a pro, la t'ameritas pas aquela mirga, aquí te quiti, e diga-te aiçò, se la torni trapar, la me gardi. Adieu, Bertomeu, e passa ombra.